Donc c'est une pompe. Elle pompe, c'est-à-dire elle les champs. Les champs. نشوفوا يلزم كيفاه؟ خلطه شوية انا نعطوهم la luzerne درك sorgho vert، même l'ensilage بدينا. La semence كاين؟ كاينه. نجيبوها؟ شروها من برا. شروها من برا. من عند les grainiers ولا من عند Profertil ولا كاين ثاني كراول بليده. كاينه هذه راهي troisième coupe. هاي troisième coupe. Troisième coupe. كاينه مشكلة في ال culture pour تفوشي لتحت. Oui, avec des lames. تحش تطلع و Des lames. طلع direct. Oui, donc نجيبوا les quantités اللي نحبوهم. قبل كنا avec les ouvriers, c'était difficile pour amener la quantité de fourrage vert، نقولوا suivant la demande. دوك رانا نجيبوها volontiers. Soutien. Non, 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 sans soutien. هذه دير 4 millions et demi هذه. هادو c'est un matériel qu'il faut soutenir. C'est un matériel qu'il faut soutenir, c'est un matériel spécifique. Il faut le faire sous une هذه احنا دخلنا، انا دخلت وحده وسيم دخل وحده هنا في الجزائر. Beaucoup d'agriculteurs qui sont ici. كي تجيبوا l'ensilage واش تغاردي en vert ولا لا لا، هذه le fauchage. Fourrage vert. Fourrage vert. Pour l'ensilage, c'est Vous stockez pas. لا لا، non. Non, c'est distribution en vert. لا لا، pour l'ensilage, c'est un autre matériel. كاينه l'ensileuse, les remorques نديروا l'ensilage. ديروا l'ensilage. اي نديروا، بصح هذوك l'ensileuse تحش. كي جبتها قالت واحد عطوني. لا لا، 80. حكيم. هادو c'est les manettes تاع اسماعيل تاع la remorque، اسماعيل يسدي المي قصدين قول له الحمد لله. شكون اللي ينعي البوكي؟ استنى استنى، خاطيك خاطيك. كيف كيف وشتاو هذه كاين la salle de lavage. هذه هذا 62. C'est bon, c'est bon. هذا c'est Oui. عنده un fond pour l'ambiance. مرسيدس دايرها في الزنك. شوف les structures تاعنا كانوا كاع هكا، on a aménagé la première partie des étables. لا لا، la chose que je vous demande, la chose que je vous demande, ديروا au moins un modèle. Il y a un PIL pour ça, s'il vous plaît. ديروا حاجة. شوف شوف كاينين. Une étape moderne. Vous allez les voir, s'il vous plaît. ولا مادام ما دخلناش. لا لا، انا réalisé ت انا. C'est-à-dire j'étais parmi les premiers qui ont réalisé le عطاو لي 9 millions de dinars sur un investissement تاع قريب واحد 70 millions de dinars. On a concentré tout sur les équipes. صح، درك حاب نخدم بصح. C'est-à-dire un crédit bancaire, je ne peux pas. Je suis en train de rembourser les échéances. Les échéances. دوك نشوفوا كيف نعاونوا. Ça, on en a déjà parlé. كاع حتى ال village كاين 800 هكتار كاع كاين عندنا 100 هكتار non irrigués. سنا درنا هذه arrière-saison هذه. Arrière-saison. Semences ولا؟ لا. يخدموا. لا، saison هذه هو اللي يخدمها. هاي. Monsieur le ministre, انا نخدم la semence تاع les céréales. Céréales. لا بها la semence de pomme de terre تحلي في une période شويه اه d'accord. شويه cruciale. عندي beaucoup de travaux كيما traitement تاع les céréales, الاخرى l'ensilage, ainsi de suite, le fourrage fenaison. Bon courage. هذه بيضاء. هذه la brune، هذه la brune صافي عندنا واحده. ها؟ عندنا واحده. هذيك جبناها comme essai، جبنا زوج، وحده ماتت، استاذ ما قدرتش. هذو des Montbéliardes ياك هاي. Libre. هذه on l'a inaugurée في 2011. عاودنا la toiture، عاودنا كاع la plateforme, les couloirs, placé les équipements, les mangeoires. C'est un système de هاي فوق la remorque هذيك تشوف. هكذا ولا كيشوفوا الوزير تو. C'est quelle race? لاكدي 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 لاكدي. في من بعد انا لا على ما Jaune. La puce عندهم sur le collier ولا Non. مازال؟ مازال en cas. Sans puce pour le moment. Sans puce, c'est juste une identification que prend le service vétérinaire et c'est une identification qui date du premier à l'échelle nationale en attendant l'identification. هذيك elle démarre automatique. Oui, c'est automatique. Dès qu'il y a ها؟ Le fait اللي تبدا. كيما ديروا la concentrée. C'est ليه هذاك زابروفا. Les abreuvoirs, c'est bon, même ال concentré هنا. هنا انا en train d'installer ال DAC, distributeur automatique de concentré. 3 mois ان شاء الله نانستالي par 18 jusqu'à 26, 27, ça dépend la saison. شحال؟ 18. 18 jusqu'à 26, 27. معز هذوما لا. Ah. C'est une moyenne ولا؟ Moyenne, moyenne. اعطيني le pic. Le pic, c'est 36. 36. 36, 38. La brune وصلت حتى 41. هاف هاف حتى هالوزان. Non, 18. Non, C'est- 18, c'est une moyenne. ايه même. Mais le pic, apparemment, Par exemple, le mois de lactation يكون avancé. 7 mois. Ça, في ال pic توصل jusqu'à 36, 34, 32. هذه اللي فات pour faire 90. Je pense pas. كيفاش je pense pas? في la Hollande ديروا. في la Hollande. La Holstein, j'ai vu une Holstein شفناها في عندنا la brune هذيك جابت 40 46. Ils font trois traites par jour. Trois traites. Trois traites par jour. Pour qu'elles puissent donner la main. C'est des Non, il usines. faut la partie zootechnique, il faut la travailler parce que il faut faire l'analyse Fourrage. Des performances, essayer de voir comment, qu'est-ce qui cloche. Elle n'est pas faite pour faire même 40. Elle n'est pas faite pour faire 40. هذه عندها الكربيراتور تاعها هذاك شفت L'aiguille. L'aiguille, elle est à 220، انت راك تمشي بها 80، donc il y a un problème في soit l'essence تاعك عيان، soit la carburation. Soit. Soit le véhicule عيان. Normalement, parce que c'est votre production, c'est la production تاعكم. Local, oui. Bien importé, l'importé, c'est l'ancien. Mais جدد مازالوا ما دخلوش. 2010 2010 خلاص. 2010.